Blwyddyn ers I dan yn hŵr Grenfell yn Llundain lladd 72 o bobl. Mae prif swyddog diogelwch tân Llywodraeth Cymru yn honni y gallai gymryd rai blynyddoedd I ddatrys anghydfod ynglŷn â phwy sy'n gyfrifol am gael gwared a chladin ar dyrau sy'n eiddo I gwmnïau preifat yma yng Nghymru. Yn amlwg mae hynny yn poeni pobl sy'n byw yn y tyrau hynny. Ond mae Dr Steffan Evans yn gweithio I TPAS Cymru, corff sy'n cynrychioli tenantiaid a landlordiaid, ac mi yn ymuno a ni nawr. Bore da I chi. Bore da. Gai ofyn I chi am eich ymateb I ddechrau i'r sylwadau yma gan Des Tidbury, prif swyddog diogelwch tân Llywodraeth Cymru? Wel, yn sicr mae fe'n codi cwestiynau. Felly, sy'n cael ei fod ein yn cwestiynau sydd o syndod I bobl sy'n gweithio fewn y sector. Mae blwyddyn wedi bod nawr ers beth digwyddodd yn Grenfell, a mae lot o'r cwestiynau yma dal ddim di datrys. O ran pwy sy'n gyfrifol am y clading a'r cwestiynau fel ni, mae fe'n mynd I cymryd, fi'n cael ei bod yn sicr bod yn gywir bod e'n mynd I cymryd blynyddau I farganfod yn gyfreithiol pwy sy'n gyfrifol am y costau. Mae lot o pobl wedi bod yn rhwng mae hyn, cwmnïau cladin ei hun, y contractwyr sydd wedi roi'r cladin ar y adeiladau, bobl sydd wedi penderfynu comisiynu'r cladin. Felly mae lot o bobl o bosib gallu bod yn gyfreithiol tan nhw sy'n arfau am roi'r cladin anghywir marno. So felly mae fe'n mynd I fod yn broblem sy'n mynd I gymryd amser hir I daclo. Felly, efe cwestiwn ariannol yw hyn yn y pen draw, hynny yw, dyw pobl ddim eisiau cymryd y cyfrifoldeb oherwydd mae nhw wedyn fydde'n gorfod talu am y newidiadau yma? Mae hwn yn mynd I gosti arian mawr I wneud y newidiadau yma. So, os chi'n meddwl, mae Llywodraeth Cymru rhai wythnosau yn ôl nawr wedi addo roi 2 miliwn o bunnau I New City Homes yn Gaerdydd yn Casnewydd I newid y cladin ar fflatiau tai cymdeithasol. Mae 2 miliwn o bunnau dros 3 adeiliad. Mae hwnna'n arian mawr, meddwl rhyw 15 wedyn o adeiladau eraill. So mae'n arian mawr I bobl yma ffindio. A o styried o bosib bod y cwestiynau amdano pwy sy'n gyfrifol yn y tymor hir. Hwnna'n gofyn felly bod bobl ddim yn moyn talu achos felly bod nhw ddim yn gwybod pryd maen nhw'n mynd I gael yr arian anno. Ie, a beth sy'n gyfrifol am y dryswch yma? Felly, achos bydde rhywun yn meddwl bod e'n gwestiwn digon syml o pwy nath y penderfyniad I osod y cladin yma yn y lle cyntaf, falle? A fi'n credu mae yna 2 cwestiwn sy'n codi o hyn, really. Yn gyntaf, mae'r cwestiwn o ran y cyfrifoldeb am y cladin I hunan. So, ni chi dadle ai'r cwmnïau nath roi'r cladin ar yr adeiladau yn gyfrifol, neu ai'r cwmnïau yn datblygu'r cladin ei hun. So, ni clywed lot o drafod, a ni'n gawn ni rhagor o wybodaeth wrth bod yr ymchwiliad I Grenfell yn datblygu o ran rhai o'r cwestiynau hynny. Ond mae hefyd cwestiwn fwy hir dyma fan hyn amdano beth I ni wneud o ran cyfrifoldeb am blocio fflatiau fel hyn. Yn amlwg pan ydych chi blocio fflatiau, mae ydych chi ddau stwff mae pawb angen I talu am sy'n effeithio pawb yn y bloc. Enghraifft y to, os oes angen gwneud gwaith trwsio'r to, sy'n fan yn neud dros amser, mae fe'n gyfrifoldeb I pawb sy'n berchen ar fflat o fewn y bloc I dalu am hynny. Ond ar y foment, does na ddim system cyfreithiol sy'n caniatáu bobl dalu mewn dros gyfnod amser, so pan bod y gwaith angen cymryd lle, mae na bot na'n disgwyl amdano nhw. A'r broblem yw, pwy bynnag sy'n berchen ar y fflat ar y pryd sy'n goffa talu am y gwaith. So gallu rhywun I bod yn byw yn y fflat am 10 mlynedd, a goffa talu $5,000 I gael I wneud gwaith cadw. Gallu rhaid I bod yn byw na am 6 mis, a maen nhw'n dal yn talu yr un cost. So mae yna gwestiwn fan hyn, credu bod yn gyfle o bosib I edrych ar y cwestiynau mwy hir dymor o fel I ni'n rhannu cyfrifoldeb am cadw ac atgwyr adeiladau fel hyn. Cwestiynau diddorol iawn yn codi fyna. Diolch am ymuno ni bore yma. Dr Steffan Evans yn fyna gyda llaw Llywodraeth Cymru yn dweud fod diogelwch tenantiaid Cymru yn brif flaenoriaeth iddyn nhw ers trychineb Grenfell. Maen nhw'n pwysleisio I bod nhw wedi cydweithio'n agos gyda'r landlordiaid, perchnogion a gwahanol awdurdodau chyrff I glusnodi fflatiau ac ati sy'n cael eu heffeithio mwyn sicrhau fod pobl sy'n byw yno yn ddiogel. Mae hi rwan yn